Ipantaro iri hehe? Ipantaro iri hehe? Uyarugwe. Hamenza yagwayitwa. Nzovuga kugeza ryari mukuru. Nzogeza ryari kukubwira wowe. Ndipo kubera iki? Mungu poheba inzoga. Ndakwingenza mungu poheba inzoga. Ndakwingenza. Zihebe. Zihebe mungu yupo. Zihebe. Mungu poheba inzoga ndagukunda mungu. Mungu ndagukunda eba inzoga. Bwawundi Tantine aje akunda papa bigeze yose. Sinarinzi ko Tantine akunda papa. Iyo ndabimenya kuva kare yari kumbera mama. Numva ndamwishimiye cyane Tantine aje. Abuze papa kunywa inzoga. None ubundi kubera ko papa atari karatahura ibyo ariko aramubwira. Papa ntazi ko inzoga z'umurengera ari mbi. Ko papa atari karumva ibyo ariko aramubwira. Reka ndakwereke. Bonjour. Ça va? Ça va. Oh my God. Chérie. Oui, babe. Ushaka amazi? Ya. Nashaka amazi yo kwa maso. Yakana. Ngenda gakuba. Lindira gatoya. Garuka tuyage. Sinzi ko ibyo ndiko ndabona n'amaso yanje ari byo. Canke ibyo noba ndiko ndumva n'amatwi yanje yuko ari ubuzima ndiko ndabamo. Ntabwo kwibaza ibibazo byinshi. Nateje. Uva mu muryango umeze gute? Ku buryo bwaho buri gikorwa cyose ubona ko umugabo akeneye gukorwa, wo kibamo. Icyifuzo cy'umutima wiwe akaba ari we wocututsa. Amen. Nko mu rugo duto umuhungu arongora ukumva we bimufasha. Bikuzamo gutega mukobwa mwiza. Ushize aho wankoreye. Nta kintu na kimwe ntagukorera. Na kimwe kibaho ntagukorera.
wambereye umuntu mwiza cyane ntarigera mbona mwisi. Ibyo wankoreye aho wankuye ntabona ari bwabibonane. Ni nacyo gituma ntashobora kureka kugukorera buri kimwe cyose ushaka. Really? Yes. Ndumva ndi fier cyane kuko kubana nawe muri runo rugo. Bino bintu abantu bavuga burya n'ukuri. Nta kintu na kimwe numva no bihindurako. Mu mateka y'isi bakubwira neza yuko urugo ariyo gihenomu ya mbere. Iya kabiri tuzoyisanga hariya munsi nkuko amateka bivuga. Uko nyine wumva gihenomu ya mbere ari urugo, niko vyongera bikagaruka bikaba paradizo ya mbere kuri inosi n'urugo. Ariko aho ni mu gihe wagiriwe amahirwe yo kuronka umufasha mwiza. Rero sinzi ndabikubwire gute, gusa nyine ndi muri ba bagabo bamwe bashobora kwirata yuko bafise urugo rwiza. Kuva aho mpuriye nawe ndanezerewe kuba ndi kumwe nawe muri runo rugo. Wow. Nanje numva ndi fier no kubana n'umugabo nkawe. Umugabo mwiza. Umugabo nkwiriye. Ndavye ibihe nabayemo. Naco ntogukorera ugasuzugura nkuyemo. Nisanze ndi mu bintu nk'ibi ntavyo nigeze mbona mu buzima. Niko ko wavuze amajambo y'ukuri. Urugo rubi n'igihonomo, ariko urugo rwiza nako n'ijuru rito. Nta kintu na kimwe mu buzima ntogukorera nk'umugabo wanje mwiza ankwiriye. Ndavye kera ingene abavyeyi banje bantuka kubera bakuru banje n'abatoya banje bubatse izabo. Jack abari je nsigaye mu rugo. Ariko rabo nicaye muri saro nshaka hakanye nja hanze ku kayaga nkicara muri barza. Nashaka hashushe nkinjira mu cyumba, kandi ivyo byose ndabikesha wewe. Ndakwinginze uzumbere umwami nanje nzokubera umwamikazi. Uzumbere Jacques nanje ndakubere Rose. Oya, ahubwo uko nyine bivuze, reka uzombere Juliette nanje ndakubere Romeo, sivyo? Nzanira amazi kankarabe. Cha. Sahi.
tante habaye iki kusuku kumenga ufise ubwoba ndakwinginze mbwira ngende kwibwira mbiriza ndagusaba ikintu kimwe sivyo ndakwinginze ntihagire ikintu na kimwe ubwira mama ntumubwire ko wambonye uzoba ukoze Bosco, sawa. Imana ishimwe kuba ndakubonye uko nenda gukenera. Naimaze iminsi ndiko ndakuraba utwo wigira avuga ati nijya nzo kubonera umwanya ariko uno munsi Imana ishimwe. Mbega ndakubaza wewe uri shuri ya komine uri shuri ya leta uri iki? Uri iki wewe Bosco? Maze imisi ngenda ndumva ngo munyikace yose abademu we ku mitoma ngo urumwe witwaza iki? Ubwo burozi wubukura hehe? Ayo majambo uyakura he? Wobwiye umukobwa wari wese agaca kwemerera ugasambura ingo z'abantu biyubakiye inkundo z'abantu utazi yo zahereye zose ukazisambura biva kuki? wahejeje Sindaheza ni byinshi byo kuvuga ariko uyu mwanya nkeneye umbwire ubwo burozi wowe ukoresha kugira ushwara abadimu w'abandi bose biva kuki? manzi ndabe neza wambonye Raba uwo mudemu yonyankano waheye ihweze neza hari umuhungu wari bwabona afise ingohe nk'izizi wanje hari umuhungu wari bwabone ubwiza nk'uko kwiwanje iyi CV kagera hari umukobwa yo kwa nk'umuhungu nk'uyu kiretse atagira ubwenge gusa naye ahandi ivyo uvuga ngo ku mudemu wawe ivyo ntaramenya haba ejo zoce ndagutelefona turi kumwe nawe uwi wanje jewe nagira ndaguhe gasopo inze ntushe numve umukobwa wanje ngo wagiye kuvuga bwa bujambo butagira umutwe n'amaguru tuzosha dupima amazi n'ifu ikindi naco nzokwiyicira jewe duhuye jewe na wewe bazotora ikiziga nzoba ntakoze muri zino ngohe urimvira ko hari umudemu yonyanka jewe nta mudemu ntongoza ngo yanka ibyo nawe byuvuga umudemu wawe n'uyu munsi ntibyo kumenya haba wambona turi kumwe tugende ubaze hose ndazo banyita Mr. Sharkan wa Burundi Mr. Mitoma nize ubwoko butatu bw'inkundo jewe shobora kuresha mu ndimi 8 ndagukunda aho ni mu Kirundi wagaranyo aho ni mu Kiganda nakupenda aho ni mu Kiswahili mu Congereza I love you mu Kidagi ndashaka kukubwira ati belange mu Gihindi ndashaka kukubwira ati kuchi kuchi mu Kiespanyol ndashaka kukubwira ati te amo hamucumbwira uwo mudemu yonanira yo baruwahe nizi ngo wazi wo mwe ntitwiganye Bosco iyo umuntu agiye gupfa ntavyo yumva ariko ibimenyetso bimwe uravyumva nagira nabwira ikintu kimwe uyu mwanya jewe nije nawe kazi mufise uburozi bwo kurondeza uragenda inze niyo shinda gusangeyo inze nsange mu nimero yiwe muri telefone yiwe uzoca mbona wandiwe
Frank, kumbona uje wiruka nkaho umenga wataye ubwenge. Wejeje kwiba? Reka rero mama ndakubwire amakuru atari meza. Urazi ko mbonye Ange acafuye asa nabi. Ubuzima bayemo buramugoye cyane. Sengo Ange? Ange mutoyi wanje canke uwundi Ange ntazi? Si nyimbo utabyemera mama. Reka ndagutwara uje kuvyirabira. Oya, manzi urindire gatoyi. Uvuze umubonye ariko aragirana. Ameze gute? Mubonye ariko aravomera irengarenga kandi acafuye. Irengarenga? Ange? Yego. Yesu Kristo. Ubwo buzima nabwo bwatanguye ryari? Uvuze ngo mubonye hehe? Hajya haruguru yibarabara bakunda kuri mirengarenga. Kuri antene? Yego. Tanti, ndagufitiye amakuru mashasha. Amakuru. Uretse ko tantine Ange akunda papa. Reka kuvuga. Akunda? Sinumva no kungena nabivuga. Ibyo wabibonye wabyumvise? Ngo navyibone n'amaso yanje yiwanje abiri. Nawe ngo yambishiri ndagukunda n'amabisi menshi. Kare kantu umunezero urandenze. Umbaje he? Wabyishimiye? Mananje. Sinumva no kungena nabivugira. Icanyoherera nukereka aramubuza kunywa inzoga. Sa? Aha yo musaza wanje yasubiragaho inzoga. Agasubira kuba muri wa munezero yishimye. Mbega iyo mana yova. Nturyoherwa no kuba. Nimba rero tanti nakunda papa wawe by'ukuri amukunda. Bisaba umukunde nawe kandi umwubahe cyane. Kumukunda gusa. Aho nyine umutsi wanje abasya yamaze gushikayo namaze kumukunda gusa. Ndasubiye kubona ikintu kinezerega mwana. Mujyande n'ubise umunezero udasanzwe. Mana. Mungu yopa. Ndazi ko ababajwe n'uwo mwahoranye. Ariko naho biruko. Ntiwirengagize ko je nawe dufise kahise kabi. Ndipfuza kumenya byinshi bivuye kuri wewe. Kuva tugihura. Sinipfuza kumenya impamvu n'imwe yatumye wisanga mu bibazo nk'ibyo, kunywa inzoga, ku rugezo ruteye ubwoba. Uripfuza kumenya impamvu yatumye nisanga muri bino bintu? Uruzi uraruzi? Uruzi? Ya, ndaruzi. Kwinjira mu rukundo ni nko kugwa mu kiyaga. Aho nshatse kuvuga kujya mu rukundo biroroshye, ariko kuruvamo, yaba ari we uhisemo kuruvamo cyangwa uwo mukundanye, ibihe byose uruvanamo igikomere. No mu ruzi rero, iyo uruguyemo waba uzi koga cyangwa utazi koga, utavuye usomye nturi uvayo utose. Nari mfise umugore nakunze, mvuze gukunda, impamvu zo gukunda vyanyavyo. Sinipfuza no kumwita umugore, ahubwo yaramufasha. No kumwita umufasha ntibikwiye. Uwo mugore nkubwira
kuri jewe yari umwamikazi naje kumubera umwami ambyara umwana mwiza cyane yitwa Gogo. Icyo cyari igikomangomakazi. Ubwo nibwo bwami twabaye mu gihe n'umuryango wanje twishimye tunezerewe nta munsi n'umwe twigeze tujya mu gahinda twamana ibitwenge twama twishimye ibihe byose. Uyu mukobwa wanje Gogo uruko ndamubonye anyibutsa mama wiwe nahuye n'abakobwa benshi beza be ariko nta n'umwe nigeze mbona asa nawe nta n'uwo nigeze mbona namugereranya nawe. Uwo ni umwamikazi wanje ndiko ndavuga na n'ubu tuvugana nta n'umwe ndabona yo musubirira. Sheri, pardon kwita sheri, ariko nawe biri uko numva nuguma ndakwita sheri. Nimba bitakuguye neza naguma ndakwibutsa ko nanje nahemukiwe nkuko wahemukiwe. Ndashobora kuba ntari mwiza nkawe ariko ibironda yaguteye nzabigukiza. Ariko je nabikomeye anteye